Ei Zomite Noah tate lakah a kua pen i suan i hi tam? Lai Siangtho tungtawnin i khanggui a kisut thei tam? Hih Noah tate thum i suan bel hi limlim ding. A kua pen i suan i hiam cih bel gen thei lo hi hang. Leitung mi khempeuh i hih leh Noah tate i suan le khakte vive i hi cih pen Lai Siangtho panin ah i theih hi. Tua hi in a kua pen i suan a koi koi teng a teng cihte i et ma in ah, a kingaihsun khial ngei mahmah khat tawh pan phot leng ut ing. Mi pawlkhatte in ah, a diakdiak in ah mikang pawlkhatte in ah, hih mivomte pen Noah tate lakah Ham i suan, Ham in ah ni khat a pa zukham a a lum mu in ah, puansilh lo mawk ahih cianga, a muh cianga nuihsan in nui khutkhut in kileh kik in a sanggamte gel va gen. A gen cianga a u Shem le a nau Japheth, tuate gel in a puanzang lau in, puanza a nih vua zawng uh in a nung lama pai uh in ah a pa uh zum teng va sel uh hi. Tua pen a pa uh a ihmu ngekngek ahih hang, zukham a ihmu ahih hang thei dan in Pasian in hilh hi le kilawm hi. A khanlawh ciangin ah a ta teng thupha piak dingte pia in ah a hamsiat dingte hamsiat hi. Tua tengah Ham pen a hamsiat, a pa a zahpihna hang mah zong hincin a hamsiatna kimu thei hi. Ahi zong tua Ham i suan le khakte a nuai-ah i etsukte koi tengteng a pai uh hiam cih, ama Ham i suan le khakte i et ciangin ah, a diakdiak in ah Canaan gam le Egypt gam tengah a na pai uh na na hi hi. Canaan gam bang en lehang Jebus mite i cih bang hih Ham i suante hi. Jebus mi i cihte pen Jebus te, Jebu mite i phuhsa khuapi pen a nungsangah Jerusalem ong suak na na hi hi. Tua hi in tua hun lai-a Jebus mite, Hiv mite a kipan tua Canaan gam toto Amor mite a kipan tua totengah a tengte pen vom tuak khol lo ahi ve. Egypt nangawna a pai masate zong hih mite thu a kante in ah vom cih danin ah gen masa khol lo hi. A bang huna a bang tengah ong vomvom uh hiam cih lian thei khang. Kumpi vom nam lut a tuate tungtawna vom hiam a ci zong om a, upmawhna tawh kigen a tuamtuam om hi. Ahi zong i theih thu khatin bang hiam cih leh Ham i suante a nungsanga Africa gam paisuk uh in ah vom mang uh hi cih dan om lo a, hih Canaan teng, hih Egypt lam khawngah teng uh hi cih ciang lian bek mah kithei hi. Tua zah khat in ah a upa hi Shem i suan le khakte pawlkhat bang zong Arabia pekah a tengsuk om hi. Arabia i cih pen Canaan gam i nisuahna lam i a nuai lam pekpek hi a, mi vom danin gen lehang Arabia lamte mi a vom zaw uh hi. Tua hileh Shem i suan lamte lakah a vom lamte tam mahmah ding hileh kilawm hi. Ahi zong tua mite zong a bang kum a kipana ong i ci vom uh hiam cih zong kithei lo hi. Hih mite thu a sinte in ah bang ci hiam cih leh mi pen a omna uh tawh zong kisai mahmah bek tham loin, ci mel khat pen kahbia suk le khanggukna bang ciangin ah kinak khel mahmah, a mel a sa kinak khel mahmah lel hi ci-in ah gen uh hi. Tua hi in bangteng a kigawm uhte ong tua ci vom uh hiam? Ahih kei leh bangteng kigawmte tuate ong tua ci kan uh hiam? Bangteng a kigawmte pawlkhat nak sau a pawlkhat nak tom hiam? En thei ban zo lo hi hang. Ahi zongin dena i gen mah bangin Ham i suante mi vomte hi i cih ngei zel thu pen bel hi khol kei leh kilawm zaw hi cih a masa in gen nuam hang. Tua hi in hih Noah i ta teng thum lakah Shem i suante a huamin, a diakdiakin a nisuahna lamah pai uh a, tu lai-a Iran gam, Iraq gam, tua ciangin a Syria, Assyria, Nineveh i cihte khawng a kipan le dena i gen Arabia, tua tengah a kithehthang uh hi. Shem a u penpen pa i suante. A laitapa i suante hi leh Canaan gam le a nuai a khang deuh a Egypt gam ciang. Tua ciangin a Japheth a nautumpa i suan ahih leh hih Asia Minor to lam hi in a, Europe tawh a kineh pheiphei lam teng tua dan a kikhen uh hi a, ei Zomite lian i hih leh koi pan hiam cih thei zo lo hi hang. Tua pekpek zong bel thu khat hi-in, tuma kum 200 lai thu tangthute zong hoihtaka a kiciamteh a nei het lo, upmawh gen vive pian i hih maninah tuma kum 3000 kum 4000 thu bel i sut ding haksa mahmah inah um ing. Tua banga a kum tul tampi a khangkhanga a paizia uh a thei, minam om khol lo a Judahte mah a thei pen, a nei ciaptehna a nei pen uh hi ci-inah gen uh hi. Tua nangawn zong Topa Jesu hong pian khit AD 70 khit a kipaninah amau zong tua banga a khang uh limtakah a sut thei cih bang taktak om nawn khol lo hi ci hi. Ka gen ngei khat bang, kei bang ka lawmte khat Aaronson a kici om inah, dentist hi inah, Jew taktak ahi ve. Jew taktak hi inah, ka pu ka pate kua teng lian hiam cih nangawn siangtakin ka theih loh bek hi kei inah, a kua pen i khang lian hiam cih nangawn thei keng. Ka min tawmna uh bel Aaronson, Aaron i ta, Aaronson, Aaronson ahih cianginah Aaron i suante ka hi kha mai uh tam cih ciang bek gen thei ing, a dang bangmah gen thei keng ci hi. Tua hi in amau nangawn Abraham khanga kipan ci mai ni, Adam khanga kipan khanggui a sut ngekngek a, Jesu khang dong khanggui limtakah a sutte nangawn in siangtakah gen thei nawn lo uh ahih leh en i gen nading bel vantung i tun ciang dong mai leng maw, Topa kiangah. Tua hi mai in ci, lungdam ei, Topan thupha pia hen aw.